Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize baze sáhaba keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkolore loiyóre moidanor maze lamiyóre mehénnot goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame moidanor maze hár tobkar sáhaba ókkolore moidanor maze lamaiye, muhaddisine keram ókkolore lamaiye. Hozrote Muaz ibn Jabal rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufti, Hozrote Raisul Mufassir, Hozrote Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufassir, inore Nobi alaihis salatu wassalam moidanor maze nalaiye. Ó mor ulamaye keram ókkol, onora zani lo, añára zehón koumor ahál ókkole nizor koumor hók ada no goribo, koum ín ar uggwá koumor gulam boni zagói. Ó mor ulamaye keram ókkol, añára Arkanor zominor maze bahádur nojuwan ókkolor fúañti aiyóre mehénnot gora cúru di félai di dile, hono hálotor maze Arkanor azadi, Rohingya koumor hók añára hono hálotor maze loi no fariyum. Añár hotá ettur, añár hotá onora buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añár Moulana sábor boyan fúniyóre añárattún itminani hásil óiye. Añár Moulana sábor duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk. Yar baade añárar senior fighter commander Mastor Junaid bái, tañí añárar mojlisor maze hotá boyan goribo. فليتفضل مشكورا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arkan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Allah taalar beintaha cúkuriya, ar añárar amiror beca beci cúkuriya, ar añárar amirolla añára dua goijjum, onora yó dua goriba, ar añára Arkan zominor nojuwan ókkol, añára lorai gorídde Rohingya koumor azadi edde cánti lla buli, incállah, Rohingya koumor azadi edde cánti zetókkal foijjonto añára loi no fari, etókkal foijjonto añára lorai gorí zaiyum. Ar Arkanor zominor bútottin hono hálotor maze, incállah, añára no neliyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, tabarakallah. Añár commander báiyor boyan fúniyóre añárattún beci itminani hásil óiye. Allah taala e báiyore duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk. Yar baade Hozrote Moulana Fodilatul Cekh Salman sáheb, barakallahu fi hayatihi, tañí añárar mojlisor maze boyan goribo. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. متفق عليه. Añára Arkan Rohingya Salvation Army, awalan Allar beca beci cúkuriya adai gorí, onor baade añárar amir, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, añárar ARSA-r maze zedún alem ulama ókkol ar zedún nojuwan bahádur commander ókkol así, añára añárar amiror etaat, hukum ar nezamore hár hálotor maze aga fisá no goríyum. Hár thaimor maze kayem rakíyum, incállah. Añára Arkan Rohingya Salvation Armyr bahádur commander fighter zedún añárar báiyain asó, añárar amir fura koumor lidar Abu Ammar Jununir hátor maze bait óiyore Rohingya koumor azadi ar cántilla nizor gór bari, maa boinain, bou fuain cúriyore beca beci kurbani mehénnot gorér, ítarar beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala onoráre mozid mehénnot gorí faribólla ar amire muhtaramor baiyator uore sabit kodom táki faribólla toufik ata formok ar kobul gorí louk. Ar Arkan zominor bútore Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti zedún alim ulama, Cékul Hadis ókkol cúr óite, ítararó beca beci cúkuriya adai gorír. Yar baade añí fura Rohingya koumor, añárar fura Rohingya koumor alem ókkolor loi hétab. Rohingya alem ókkol bekkúne zani de, Arkan zominor bútore añárar Cékul Hadis Moulana Mustak sáb hafizahullah modorasar mazé aramor sáñte Buhári Muslim wagera doros dito de endilla uggwá cóksiyot. Yián añára bekkúne zani. Kintu íbaye Rohingya koumor zomin, Rohingya koumor azadi, modorasa doros donor mazé nai de yián buzíyore, e bura hale, e bura hale añárar nojuwan bahádur Arkan Salvation Armyr fúañti aiyóre Arkan zominor mazé mehénnot goijjé de, kurbani diyé de, yián añára bekkúne zani. Onora íbare honó halotot no foraiyó. Yar baade añí añárar Arkanor alem ulama ar Cékul Hadis ókkolore hoóidde, ektór mazé onora modorasa edde ar talim loiyóre Arkanor azadi, Rohingya koumor cántire tuaile honó din hásil gorí no faribá. Étolla zendilla añárar muhaddes Moulana Mustak sáb hafizahullah modorasar mazé Buhárir forare cúri diyóre Arkan zominor mazé aiyóre kurbani diyé, héndilla ulama ókkolore yó añí dawot didde. Onorattú yó Arkan zominor mazé aiyóre Rohingya koumor azadi ar cántire hásil goríbolla Arkan zominor bútore mili zuli azadi ar cántire hásil gorí. Yián sára añárattú honó rasta nái, ziyán añára hár alem ulamaye zani. Etolla añárar hár alem ulamare ar dustó ahbabore añí e hotágan hoóidde, onora rasta yiánor mazé neeliyó. Allah taalaye onorare kobul gorí louk. Ar añárar torfóttu onora bekkúnolla dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Barakallahu fik. Añárar hozrotor beca beci cúkuriya. Allah taalaye añárar hozrotor duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk.